Sione, ē? ʻA ia ko e uike hono nima eni, ke tau sio pē ki he ngaahi kaveinga fakalotokalasi, Kosipeli ʻa Sione. ʻEiki, mau kole tokoni mai muʻa. Fakalea muʻa hoʻo folofola ki homau loto, fakalahi ʻemau tui kiate koe, fakamolū ʻemau loto. Mo na vite fakatokanga kuo fai. Fakatokanga mautolu folofola. Mo ʻeke koe, mo fā mautolu ʻOtua ke molū homau loto, molū e loto e kakai ki hoʻo folofola. Ka ʻoku ʻikai ke pehē e meʻa ʻoku mau sio ki ai, ʻoku mau kole tokoni kimautolu. Fakamolū homau loto ki hoʻo folofola. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻA ia ko e ngaahi kaveinga fakalotokalasi ē pē eni, toʻo mai pē mei he meʻa ko eni ʻa e ESV. Ka ko e ʻuluaki, naʻa tau ʻosi lau pē ʻo toki ʻai ka sai ko hono ngaahi potu folofola. Ko e ʻOtua, ko Sīsū, ko e ʻOtua, ko e ʻAlo. Ko e fakameʻa ke fakamahinoʻi ʻaupito, ʻaupito, ko e ʻOtua, ko e ʻAlo, ko e ʻuhi ke kehekehe, ʻOtua, ko e Tamai, ʻOtua, ko e ʻAlo, ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ʻe fiha, ʻe taha pē. Ē? Nau toko tolu, taha pē. ʻOku feinga Māmonga ke fakafihi tautolu. Ka kapau ʻi he taimi ʻoku tau pehē ko e ʻOtua ʻa Sīsū, hangē pē kiate au ia ʻoku fakakaukau pē kakai ia, ʻō, ko e Tamai pē ia ko Sīsū ai pē ia. ʻA ia, ko e Laumālie ko Sīsū ai pē ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito ʻetau ngaahi kalasi kotoa pē, ko e toko tolu kehekehe, ko e taha pē. Ko e taha, tolu. Meʻa ʻoku ou lau ko ē ki ai, ʻosi ko e tau himi. ʻEiki, ko e taha tolu, ē? ʻAlofa mai, ko ia. ʻAi ke, ko e anga ko Sīsū, ko e hoko ia ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua, ʻeni ko ē ke fihi ʻaupito, ē? Manatuʻi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko e foʻi lakanga ia, naʻe maʻu he tuʻi ko ē he hako ʻo Tēvita. ʻA ia ʻoku lau ki ai Saame 2. Ko e Saame 2 ko e fasi ʻa e tuʻi Siuta. Tuʻi ko ē he laine ʻo Tēvita. Tau pehē ko e veesi 6, ʻe tuku ke u ʻaʻau e fekau, ʻe folofola ʻa Sihova kiate au, ko e ʻaho ni, ko e foha koe, ko e fakatupu koe. ʻA ia ko e ʻaho ia ʻoku fakanofo ai e tuʻi Siuta. Tuʻi ko ē he hako ʻo Tēvita. Ko e foha koe, tala ʻe he ʻOtua ke ko e foha. ʻA ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e tuʻi Siuta kotoa pē, ʻa e kau taʻetui ko ē naʻe ko ʻAhasi, Manase mo ai fua. Ko e meʻa naʻa tautea haʻi. Koeʻuhi, ko ʻenau taʻetui, he koeʻuhi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko honau lakanga fakatuʻi. Honau lakanga fakamīsaia ai. ʻA ia ko ʻetau pehē, ko e pehē ko Sione, ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sīsū ia, ʻoku ʻuhinga Sione ki ai. Ko e meʻa naʻe nofo ko ē mahino ko ē Fuakava Motuʻa, ko e ʻOtua ko e ʻAlo, hoko ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Hoko ko e tuʻi ʻIsileli, ko e tuʻi Siuta ai, ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hoko ʻo folofola kakano. ʻAi ke, ko e lau pē ʻetau ngaahi folofola, ē? Sione vahe ʻuluaki, ʻuluaki mo e ua, mo e veesi 18. ʻI he kamataʻanga ʻa e Folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa e Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e Folofola. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ha tokotaha kuo ne mamata ki he ʻOtua ʻi ha kuonga. Ko e ʻAlo pē taha naʻe fakatupu, ʻa ia ʻoku ʻi he fatafata ʻo e Tamai, kuo ne fakahā ia. ʻA ia ke tau lau ʻo ʻilo e ʻOtua, ka tau ʻilo mei he ʻAlo. Tau fiemaʻu ke tau ʻilo e ʻOtua, tau ō ako e ʻAlo. Tau ako ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke tau ʻilo e Tamai. Ko ia ʻoku ne fakahā kiate kitautolu ʻa e Tamai. Sione vahe 5. ʻA ia ko e fakamatala ʻe Peni, Sīsū Kalaisi ko e ʻOtua ko e ʻAlo ia, ko e ʻOtua ia. Naʻe talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku kei ngāue ni ʻeku Tamai, pea ʻoku ou ngāue foki. Ko ia naʻe ʻāsili ai ʻa e fie tāmateʻi ia ʻe he kakai Siu, he naʻe ʻikai ke ngata ʻi he maumauʻi ʻa e Sāpate, ka ko ʻene pehē foki ko e ʻOtua ko ʻene Tamai. Ko ʻene fakatatau ai ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e pehē ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, tatau pē mo e pehē ko e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fehiʻa ai e kau Siu ai. Ko ia ko ʻene pehē ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fakatatau ai ia ki he ʻOtua, ʻene lau e ʻOtua ko ʻene Tamai, ē? Sione vahe 8, veesi 58 ki he 59. Pea talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ʻoku ou ʻi ai au. Pea nau toʻo hake e ngaahi maka ke nau lisini ʻaki, ke nau tolongi ʻaki, ka naʻe fufū ʻe Sīsū ia, pea ʻalu ia ʻi honau lotolotonga mei he falelotu lahi, pea hao, ʻa e falelotu lahi ko e temipale ia, ko e liliu ʻa Uēsi naʻe ngāueʻaki pē falelotu lahi, ko e manatuʻi foki ko e ʻaho ko ia, ko ʻene teʻeki ke nau lava ke ngāueʻaki ha ngaahi lea fakapālangi, ke ʻilo ʻe he kakai ia ʻoku hā e temipale. Nau ngāueʻaki e liliu, ngaahi lea maheni, mo e siʻi kakai ʻo e ʻaho ko ē, ko hono ʻuhinga ngāueʻaki e fono, ko e ʻunoho, ko e falelotu lahi, ngaahi meʻa ko ē, ē? Sione vahe 10 veesi 30 ki he 33, ko au mo e Tamai ʻoku ma taha. Sai, ʻoku mahuʻinga ki he foʻi konga ko ē ke fakatokangaʻi, ko au ē, ko e Tamai ē, ka ʻoku ma taha pē. ʻA ia ko au mo e Tamai ʻoku ma taha. ʻOku ʻikai ke ne pehē mai ko au ko e Tamai ai pē ia. Ka, ne pehē mai ko au mo e Tamai, ne fakahā ʻena kehekehe, ka ʻoku na taha pē ko e ʻOtua ʻoku taha pē. Pea toe toʻo hake e kau Siu e maka pea ke nau tolongi ʻaki. Pea lea ange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku lahi e ngāue lelei kuo fakahā kiate kimoutolu mei heʻeku Tamai, ko e ngāue fē ia ʻoku mou tolongi ai au? Talaange ʻe he kau Siu kiate ia ʻo pehē, ʻoku ʻikai ko ha ngāue lelei ʻoku mau tolongi ai koe, Ka ko e fie ʻOtua pē, koeʻuhi ko e tangata pē ʻa koe. Ka ʻoku ke fai ke ʻOtua. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga foki ʻene pehē, ko au mo e ʻOtua ʻoku ma taha pē, ē? Nau ʻiloʻi ai, ʻoku lau ko e tautau ni lau, ʻoku lau pehē, ʻoku ne lea ko e ʻOtua. Lau ia ko e ʻOtua. Sione vahe 20 veesi 28. Naʻe lea ange ʻa Tōmasi ʻo ne pehē ki ai, ko hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua. Naʻa tau sio ki he kiʻi konga ni puipuituʻa ko e tuʻi ko ē ko Tomitiane, ko e ʻemipola Loma ia ko ē naʻe pule fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa Sione. Pea naʻa ne ui ʻe ia, naʻa ne tala ki hono kakai, e kau Loma ke ui ia ko e ʻEiki mo e ʻOtua. ʻA Tomitiane. Hanga leva ʻe Sione ʻo fakahū mai ki he foʻi konga ko eni, ʻi heʻene kosipeli ke fakamahino, ka ko Tomitiane ko Sīsū. Ko e ʻEiki ia mo e ʻOtua. Sai, ko ia, ʻa ia ko e fakakaukau ia ko ē, ko e kaveinga ia ko ē ko Sīsū, ko e ʻOtua ko e ʻAlo, ē, ko e ʻOtua ē. Ua, naʻe ʻi muʻa noa pē ʻa Sīsū he teʻeki ke tanupou ʻa māmani, naʻe ʻafio ʻi ʻitāniti mo e Tamai, Sione vahe ʻuluaki veesi 12, ʻi he kamataʻanga folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua e folofola, pea ko e ʻOtua ʻa e folofola. Ko ia ia naʻe ʻi he kamataʻanga mo e ʻOtua, ʻa ia ko ʻitāniti ena ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku kamata Sione ia ʻi muʻa ia ʻia Sēnesi vahe ʻuluaki. He ko Sēnesi vahe ʻuluaki he kamataʻanga naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Kamata Sēnesi ʻuluaki he fakatupu, kamata Sione ia ʻi ʻitāniti ʻi he folofola, ʻena feohi mo e ʻOtua, ʻene ʻi ai ʻa e ʻOtua mo folofola, ko e toko ua ia ʻo e toko tolu, taha ʻi ʻOtua. Sione vahe 8 veesi 58. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame ʻoku ou ʻi ai au. Ko e foʻi konga ko eni ʻoku fakamoʻoni pē mo ia ko Sīsū ko e ʻOtua ia. He ʻoku ʻeke foki ʻe he Mosilemi kiate kitautolu, ko fē folofola ʻoku tala ʻe Sīsū ko e ʻOtua ia. Ko e taha eni e ngaahi folofola ko ia. Ko e foʻi lea ʻoku pehē ʻi he motuʻaʻi lea, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ko au. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko au ia ko ē, ko au, ko au ai pē ko ē, ʻEkisoto vahe 3. Sione vahe 17 veesi 5 mo e veesi 24. Pea ko eni ʻe Tamai, ke fakaongoongoleleiʻi au ʻi ho ʻao ʻaki ʻa e nāunau naʻa ku maʻu mo koe ʻi he teʻeki ngaohi ʻa māmani. Ko e teʻeki ngaohi ʻa māmani kuo ʻosi ʻi ai ʻa e langilangi ia ʻo Sīsū Kalaisi naʻe ʻafio ʻaki ʻi ʻitāniti mo e Tamai. ʻE Tamai, ka ʻoku ou loto foki kiate kinautolu kuo ke foaki kiate au, ke nau ʻiate au ʻi he potu ʻoku ou ʻi ai, koeʻuhi ke nau mamata ki hoku nāunau, ʻa ia kuo ke foaki kiate au. He naʻa ke ʻofa kiate au, ʻoku teʻeki ke fakatupu ʻa māmani. ʻA ia, ko e meʻa eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai, Kalisitiane, ko e ʻofa, ko e meʻa ia naʻe haʻu mei he natula ʻo e ʻOtua, ko e toko tolu taha ʻi he ʻOtua. Ko e ʻofa ʻoku pau pē ke ʻi ai e vā, tokotaha ke te ʻofa ai. ʻA ia ko e pehē ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ko ʻofa ia, ko hono ʻuhinga ia, ko ʻenau toko tolu, ʻoku nau feʻofaʻaki. Ko e anga ko e meʻa ʻoku nau ʻilo ai ʻa e ʻofa, ē? Tolu, ko e ngata pē ʻi muʻa noa pē ʻa Sīsū, tokaimaʻananga ʻa Sīsū, ne ʻafioʻi meʻa kātoa pē. Sione vahe ʻuluaki veesi 48. Pea lea ʻa Nātaniela kiate ia, ʻoku ke ʻiloʻi au mei fē? Talaange ʻe Sīsū ʻo pehē kiate ia, he teʻeki ui koe ʻe Filipe ʻi he lolo fiki, ne u ʻiloʻi koe. Ne fuoloa pē hono ʻilo ʻe Sīsū ia, ʻene ʻafioʻi ʻana ia ʻa Nātaniela, ʻene feʻunga ke hoko ko ʻene ākonga. Sione vahe 2 ko e ngaahi veesi ko eni. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Fefine, ko e hā au kiate koe, teʻeki ai hokosia hoku ʻaho. ʻA ia ko ʻene lea eni ko ē ki heʻene faʻē kia Mele, ē? Manatuʻi ko e Katolika pē ʻoku nau fai ʻo hangē ʻoku ʻi ai e tuʻunga makehe ʻo Mele, ka ko e taumuʻa tau sio ki he ngaahi kosipeli, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga makehe ia ʻo Mele, naʻe ʻi ai e foʻi taimi naʻe taʻetui ʻa Mele mo e ngaahi tokoua ʻo Sīsū, kia Sīsū. Naʻa nau ō mai nautolu ke ʻave fakafoki ʻa Sīsū, pehē ʻoku meʻa hono ʻatamai tapu mo ia, ʻoku sino ʻa tēvolo, Maʻake vahe 3. Pea talaange ko ē ʻe Sīsū, ko ʻene faʻē ʻana mo hono ngaahi tokoua kinautolu ko ē ʻoku nau fai finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ko e tūkunga ia ko ē ʻi he foʻi folofola ko ia, ē? Pea lea ʻa Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, Veteki e fale ni, pea te u toe fokotuʻu hake he ʻaho ʻe tolu. Pea heni ʻi Selusalema e kātoanga laka atu, naʻe tuʻu e tokolahi ki hono huafa lolotonga e kātoanga, ʻenau mamata ki he ngaahi mana naʻa ne fai. Ka naʻe ʻikai falala atu ʻa Sīsū kiate kinautolu, koeʻuhi naʻa ne ʻiloʻi kinautolu kotoa pē. Pea naʻe ʻikai ʻaonga ke fakaʻilo ʻe ha taha kiate ia ha meʻa ʻi he tangata. He naʻa ne ʻiloʻi ʻa e loto ʻo e tangata. Naʻe ʻikai ne tali ʻe ia fakamālōʻia ia he tangata, koeʻuhi ne ʻilo pē ʻetau anga taʻetui. ʻIkai ngata ai ka ko ʻene lau ko ē veteki e fale ni, toe fokotuʻu hake he ʻaho tolu, ʻa ia ʻoku mahino ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, ʻoku ne ʻafioʻi e pekia, pea ʻe toetuʻu. Manatuʻi ko ʻetau talanoa ko ē ki he temipale hono tolu, ko eni ko e kakai ʻoku nau pehē ʻe toe langa e temipale hono tolu ʻi Selusalema. Ka ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu ko e temipale hono tolu eni naʻe veteki ʻi he kolosi, pea fakatoetuʻu hake he ʻaho ko ē naʻe toetuʻu ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fakakau kitautolu ki he ʻaho ko ē naʻe lilingi mai e Laumālie ʻo e ʻOtua he ʻaho Penitekosi. Ko kitautolu ko e temipale ʻo e ʻOtua, ko e temipale kakai. ʻA e temipale hono tolu. ʻIkai ke toe ʻi ai ha temipale ʻi Selusalema, kuo ʻosi. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakakakato kātoa e feilaulau mo e temipale mo e ngaahi meʻa kātoa ko ē. Sione vahe 3 veesi 14, ʻa ia ko e talanoa eni ki he tokaimaʻananga ʻa Sīsū. Hangē naʻe hiki hake ʻe Mōsese ʻi he ngata ʻo e toafa, ʻe pehē foki hono hiki hake ʻo e Foha ʻo e Tangata ki ʻolunga. ʻA ia, teʻeki ai ke mahino ia kiate kinautolu ʻene kau ako ʻe pekia, ʻosi talaange pē ʻe Sīsū, ʻosi ʻafio ʻe Sīsū ko e meʻa ʻe hoko kiate ia. Sione vahe 4 veesi 17 ki he 18. Pea lea ange ʻa e fefine ʻo pehē, ʻOku ʻikai haku husepāniti. Pea tala ʻe Sīsū kiate ia, Moʻoni hoʻo lea, ʻoku ʻikai haku husepāniti. He naʻa ke maʻu ʻa e husepāniti ʻe toko nima, pea ko ia ʻoku ke maʻu ni, ʻoku ʻikai ko ho husepāniti. Ko e meʻa ko ia ʻoku ke lea moʻoni. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e lea eni ko ē ki he fefine Samēlia, ko ē ʻi he kiʻi vai, ē? Sione vahe 6, ko e ongo veesi ko eni, ʻa ia ko ʻetau talanoa pē eni ki he tokameaʻi ʻe Sīsū ʻa e meʻa kotoa pē. Ko au ko e mā ʻo e moʻui kuo ʻalu mei langi, kapau ʻe kai ʻe ha tangata ʻa e mā ni, ʻe moʻui ʻo taʻengata. Ko e mā ʻoku ou foaki ko hoku sino, ʻa ia te u foaki ke moʻui ai ʻa māmani. Pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻIkai naʻa ku fili ʻa kimoutolu ko e toko 12, pea ko homou tokotaha ko e tēvolo? ʻA ia naʻa ne ʻosi ʻafioʻi pē ʻe ia Siutasi, ʻosi ʻafioʻi pē ʻe ia te ne foaki hono sino ke moʻui ai ʻa māmani he kolosi, ko e kamata pē ʻene ngāue fakafaifekau. Sione vahe 8 veesi 28, pea pehē ʻe Sīsū kiate kinautolu, Hili hoʻomou hiki ki ʻolunga ʻa e Foha ʻo e Tangata, pea te mou toki ʻilo, ko au ia, ʻa ia ko au, ko au ai pē, ē? Pea mo ʻeku taʻe fai ha meʻa ʻiate au pē, kae hangē hono akoʻi au ʻe heʻeku Tamai, ʻoku pehē ʻeku lea ʻa e ngaahi meʻa. ʻA ia, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne lea ʻaki, ʻoku ʻikai ke ne lea ʻaki ha meʻa ʻiate ia pē, ka mei he Tamai. ʻA ia, Sione vahe 9 veesi 3, pea talaange ʻe Sīsū, ʻa ia, ko e tokaimaʻananga eni ʻa Sīsū, naʻe ʻikai fai angahala ʻa e tangata ni, ʻa ia ko e tangata kui foki, ē? Naʻe ʻikai fai angahala ʻa e tangata ni, pe ko ʻene mātuʻa, ka ko e meʻa, ʻa ia ko ʻene kui, ʻa e kui ko hono mata, ke fakahā ʻiate ia ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻa ne ʻosi tokameaʻi pē te ne fakaʻā e kui ʻo e tangata ko eni. Sione vahe 10 veesi 15 mo e 17 ki he 18. ʻOku pehē ʻa ʻeku ʻilo ʻa ia ʻoku ʻaʻaku, mo e ʻilo au ʻe kinautolu. Pea ʻoku ou tuku hifo ʻeku moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. ʻA ia ko ʻene talanoa eni ko ē ki heʻene fanga sipi. ʻOku ʻilo ia ʻene fanga sipi, pea ʻoku ʻilo ʻe Sīsū ʻene fanga sipi. Ko ia, ʻoku ʻofa ʻeku Tamai kiate au, ko e meʻa ʻi heʻeku tuku hifo ʻeku moʻui kau toe toʻo ia. ʻOku ʻikai ke toʻo ia ʻe ha taha meiate au, ka ʻoku ou tuku hifo ia ʻe au pē. ʻOku ou mafai ke tuku hifo ia, pea ʻoku ou mafai ke toe toʻo ia. Ko e fekau ni kuo u maʻu mei heʻeku Tamai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi. ʻA ia ko e kakai foki ʻoku nau pehē nautolu ia, ko e pekia ko ē ʻa Sīsū he kolosi ko e hanga ʻe he Tamai ʻo fakamamahiʻi. ʻA ia ʻoku nau lau nautolu ko e violence, ē? Ko e hanga ʻe he Tamai ʻo fakamamahiʻi e kiʻi tamasiʻi naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻamanaki ʻana ia ʻe fakamamahiʻi ia, naʻe ʻikai totonu ia ke fakamamahiʻi ia. ʻA ia ko e meʻa ko ē ko e abuse of a child, ē? Nau pehē ko hono ngaohikoviʻi ʻo e kiʻi tamasiʻi he kolosi. Ko e kiʻi tamasiʻi ʻa Sīsū ia ko ē, naʻe ʻikai ke pehē ke fakamālohiʻi ʻe he kolosi. Ko e meʻa naʻe talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke fakamālohiʻi, ʻoku ʻikai ke hanga ʻe ha taha ʻo fakamālohiʻi au, ʻoku ou tuku pē ʻeku moʻui ʻe au pē. ʻOku ou mafai pē au ke tuku hifo ia, ka ʻoku ou mafai ke toʻo ia. Ka ʻoku ou tuku hifo ʻeku moʻui, koeʻuhi kau toe toʻo ia. ʻA ia, ko hono moʻoni ko e faʻahinga fakakaukau hala ʻoku haʻu mei he kakai ko ē ke nau tui ki he pau ke pekia e ʻAlo, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ē? Sione vahe 11, veesi 4 ki he 14, veesi 4 mo e 14. ʻA ia ko e talanoa pē eni ki he tokaimaʻananga ko ē ʻa e ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, ē? Sione vahe 11, veesi 14, veesi 4 mo e 14. ʻOku pehē, pea ʻoku fanongo ʻa Sīsū pea ne pehē, ʻoku ʻikai ko e mahaki eni ke mate ai, ʻoku ne talanoa eni kia Lāsalosi. Ka ke fakaongoongo lelei ʻa e ʻOtua ai, pea ke ongo lelei e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea toki tala fakapatonu ʻe Sīsū kiate kinautolu kuo mate ʻa Lāsalosi. Manatuʻi naʻe ʻikai ke nau ʻi ai nautolu he feituʻu ko ē naʻe hoko ai e pekia ʻa Lāsalosi. Ka kuo ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia kuo pekia ʻa Lāsalosi. Sione vahe 12, veesi 24 mo e 32. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu, kapau ʻoku ʻikai mokulu e tengaʻi uite ki he kelekele pea mate, ʻoku nofo taha ai pē, ka ʻi heʻene mate, ʻoku tupu mei ai ʻa e fua lahi. Pea kapau ʻe hiki au ki ʻolunga mei he fonua, ʻoku toho hake ʻa e kakai kotoa pē kiate au. ʻA ia ʻoku ne ʻosi ʻafioʻi pē ʻe ia, hiki ia ki ʻolunga heʻene pekia, hiki ia ki ʻolunga heʻene hāʻele hake ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Toho hake kitautolu hono kakai kiate ia he kosipeli. Sione vahe 13, ʻa e ngaahi veesi ko eni, ʻikai haʻu ʻa e kaihaʻa, ka ke kaihaʻasi pē, pea ke tāmateʻi, pea ke fakaʻauha. ʻOku ou haʻu au ke nau maʻu e moʻui, pea nau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Ko au ko e tauhi lelei, foaki ʻe he tauhi lelei ʻene moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. Ka ʻi heʻeku fai ia, kapau ʻoku ʻikai te mou tui kiate au, tui ki he ngāue. Koeʻuhi ke mou ʻilo, mo tui, ʻoku ʻiate au ʻa e Tamai, mo au ʻiate ia. ʻA ia, ko e fakakaukau ko Sīsū ko e tauhi lelei, fake, ʻa ia ʻoku ne ʻosi ʻilo pē ko e meʻa te ne fai, ē? Sione vahe 21, veesi 18 ki he 19, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, ʻi hoʻo kei talavou naʻa ke nonoʻo koe ʻo ke ʻeveʻeva ki ho faʻiteliha. Ka ʻo ka ke ka motuʻa te ke mafao atu ho nima pea ʻe nonoʻo koe ʻe ha tokotaha ʻo ʻave koe ki he potu he ʻikai te ke loto ki ai. Naʻa ne lea ʻaki eni ko e fakahā e mateʻanga ko ia te ne fakaongoongolelei ai ʻa e ʻOtua. Pea hili ʻene lea pehē, pea ne pehē ki ai, Muimui mai kiate au. ʻA ia ko ʻene lea kia Pita. Ē, ko e meʻa foki e mateʻanga ia ʻo Pita. Ē, naʻe talamai naʻe kalusi e fai fulihi ia, ʻatu hono nima, nonoʻo ia he tokotaha. ʻAve ki he potu naʻe ʻikai ke ne loto ki ai. ʻA ia ko e mateʻanga ʻo Pita kuo ʻosi tokameaʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fā, ʻa ia ʻoku ʻikai ngata pē ʻene ʻafioʻi e meʻa kotoa pē ka ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻa Sīsū. ʻA ia ko e Sione vahe 1, ko e ngaahi veesi ko ē, pea ne sio fakamamaʻu kia Sīsū, ʻa ia ko Sione Papitaiso ia, ʻi heʻene ʻeveʻeva. Pea pehē ʻe ia, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua. Pea tomuʻa ʻilo ʻe ia hono tokoua ʻoʻona ko Saimone, ʻa ia ko ʻAnitelū ia, ʻalu ʻo ui hono tokoua ko Saimone ʻo ne pehē kiate ia, Kuo mau ʻilo ʻa e Mīsaia, ko hono ʻuhinga ko e Kalaisi. Pea lea ʻa Nātaniela ʻo ne pehē kiate ia, Lāpai, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi koe ʻo ʻIsileli. Ko e fakatonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ngaahi kosipeli sio fakataha, Mātiu, Maʻake mo Luke, ko Pita ia ʻoku ne tala ko ē ko Sīsū, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Ka ko Sione ia, ko Nātaniela ia ʻoku ne fai e lea ko ia. Ko e Lāpai, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, ko e Tuʻi koe ʻo ʻIsileli, ko hono ʻuhinga ko e Mīsaia, ko e pani ia ʻo e ʻOtua. Sione vahe 3 veesi 18. Ko ia ʻoku tui kiate ia ʻoku ʻikai fakamalaʻia ia, ka ko ia ʻoku ʻikai tui, ʻoku fakamalaʻia ni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai tui ia ki he huafa ʻo e ʻAlo pē, ʻa e ʻAlo pē taha naʻe tupu ʻi he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito kiate kitautolu meʻa naʻe ʻeke ʻanenai ko ē ʻe Poki. Ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke tui, ko e kakai kuo fakamalaʻia. Ko e meʻa ʻoku nau taʻetui ai. Koeʻuhi ʻoku hilifaki e fakamalaʻia ki heʻenau moʻui, ē? Sione vahe 4, ko e ngaahi ongo veesi ko ē. Pea pehē ʻe he fefine kiate ia, ko e fefine Samēlia eni, ʻOku ou ʻilo ʻoku haʻu ʻa e Mīsaia, ʻoku ui ko Kalaisi, pea ka haʻu ia te ne fakahā e meʻa kotoa pē kiate kimautolu. Haʻu ʻo mamata ki he tangata kuo ne tala kiate au ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ku fai. Ko e Kalaisi eni pe ʻikai? ʻA ia ko e fakamoʻoni ʻa e fefine Samēlia, ē? Ne ʻilo ʻoku haʻu e Mīsaia ʻo ne tala e meʻa kotoa. Sione vahe 5, veesi 25. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku haʻu e ʻaho pea ko eni ia ʻe fanongo ai ʻa e mate ki he leʻo ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko kinautolu ʻe fanongo te nau moʻui. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē, ʻuhinga ʻuluaki ki he mate fakalaumālie, nau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻAlo, pea nau moʻui. ʻUhinga hono ua, ki he ʻaho ko ē toe hāʻele mai e ʻEiki ko ē ke fakatoetuʻu e kau pekia. Te tau fanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki, pea te tau toetuʻu. Ko Sione vahe 7, ko e ngaahi veesi ko ē. Vakai, ʻoku lea mālohi ia, kae ʻikai siʻi te nau lea kiate ia, ʻoku ʻilo moʻoni ʻe he kau pule ko e Kalaisi totonu eni. He ʻoku tau ʻilo ʻa e potu ʻoku haʻu mei ai e tangata ni, ka ʻo ka haʻu e Kalaisi, ʻe ʻikai ha taha te ne ʻilo pe ʻoku mei fē ia. Pea naʻe tui e tokolahi ʻo e kakai kiate ia ʻo nau pehē, ʻO ka haʻu e Kalaisi, ʻe lahi hake ʻa e mana ʻe fai ʻe ia e ngaahi meʻa ni kuo fai ʻe he tangata ni? Pea pehē ʻe he niʻihi, Ko eni ʻa e Kalaisi. Pea naʻe lea ʻe he niʻihi, ʻE haʻu ʻa e Kalaisi mei Kāleli? ʻIkai ʻoku tala ʻe he tohi, ʻe haʻu ʻa e Kalaisi mei he hako ʻo Tēvita, mei he kolo ko Pētelihema naʻe ʻi ai ʻa Tēvita? Ko e folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻe ngaahi meʻa ʻoku nau fakamahalo ki ai, ka ko e ʻuhinga hono fokotuʻu mai ʻe Sione, tau ʻilo ʻe tautolu ʻoku moʻoni, haʻu mei Pētelihema, ko e hako ia ʻo Tēvita, ko e ʻoku lahi ange ʻene ngaahi meʻa, ʻene ngaahi mana ko ē ʻoku fai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha te ne toe lava e ngaahi mana ko ia. Sione vahe 9 veesi 22. Naʻe pehē ʻa e lea ʻene mātuʻa, ʻa ia ko e mātuʻa eni ko e tangata kui ko ē naʻe fakaʻā ko ē ʻe Sīsū, ē. He naʻa na manavahē ki he kakai Siu, he kuo alea pau ʻe he kakai Siu, kapau ʻe ʻi ai ha tokotaha te ne fakahā ko e Kalaisi, ʻe kapusi ia mei he temipale. ʻA ia, naʻa manavasiʻi, nau ʻilo he ongo mātuʻa ē ko e tangata kui, ko e Kalaisi ia. Ka ʻoku ʻikai ke na fie lea koeʻuhi naʻa kapusi kinaua mei he temipale. Sione vahe 10. Pea naʻe haʻu e kakai Siu ʻo kāpui ia ʻo nau pehē kiate ia, Fēfē hono fuoloa mo hoʻo taʻefakaʻilo kiate kimautolu? Kapau ko e Kalaisi koe, tala totonu mai kiate kimautolu. ʻOku mou pehē kiate ia kuo fakatapui ʻe he Tamai ʻo fekau ki māmani, ʻOku ke fie ʻOtua koeʻuhi naʻa ku pehē, Ko e ʻAlo au ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻikai te u fai ʻa e ngāue ʻeku Tamai, ʻoua te mou tui kiate au. Ka ʻi heʻeku fai ia, Kapau ʻe ʻikai te mou tui kiate au, tui ki he ngāue, koeʻuhi ke mou ʻilo mo tui ʻoku ʻiate au ʻa e Tamai, mo au ʻiate ia. ʻA ia ko e fakamatala ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene taha mo e Tamai, ē? Sione vahe 11, veesi 4, ʻoku kei fakamatala pē foki eni ki he Mīsaia. Sīsū ko e Mīsaia. ʻOku fanongo ʻa Sīsū pea ne pehē, ʻoku ʻi ai ko e mahaki eni ia ke mate ai. ʻA ia ko ʻene talanoa eni kia Lāsalosi. Ka ke ongoongolelei ʻa e ʻOtua, ka ke ongoongolelei ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ne pehē kiate ia, ʻIo, ʻEiki, ʻoku ou tui ko e Kalaisi ʻa koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe totonu ke haʻu ki māmani. ʻA ia ko e lea ena ko ē ʻa Mele ko ē heʻene ʻalu atu ko ē, ʻalu atu ʻa Sīsū ko ē ke ʻalu atu fakamoʻui ʻa Lāsalosi, ē, ʻoku ou tui ko e Kalaisi koe, ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, kuo haʻu ki māmani. Sione vahe 12 veesi 34, pea lea ange ʻa e kakai kiate ia, Kuo mau fanongo mei he lao ʻoku nofo ʻa e Kalaisi ʻo taʻengata. Pea ʻoku fēfē hoʻo lau, ʻe hiki hake ʻa e Foha, fēfē hoʻo lau, ʻe hiki hake ʻa e Foha ʻo e tangata? ʻE fēfē nai ʻa e Foha ko ia ʻo e tangata? Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia ko ʻenau talanoa ko ē ʻa Sīsū ʻe hiki hake ia. Ka ʻoku nau ʻilo ʻe nautolu mei he folofola, ko e Kalaisi ʻe nofo ia ʻo taʻengata. ʻOku ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻilo ko hono hiki hake ʻo e Foha ʻo e tangata ʻi he kolosi, ko ʻene toetuʻu ia pea hāʻele hake ki he langi ʻo ʻafio mei ai ʻo taʻengata, ē? Sione 19 veesi 7, pea talaange ʻe he kakai Siu kiate ia, ʻOku ʻi ai ʻemau lao, pea ʻemau lao, totonu ʻene mate, koeʻuhi naʻa ne ui ia ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. So ko e hia naʻe tukuakiʻi ki ai ʻa Sīsū, koeʻuhi ko ʻene ui ia ko e ʻOtua. ʻAlo ʻo e ʻOtua ko e Mīsaia. Mo Sione vahe 20 leva, veesi 30 ki he 31, tau ʻiloʻi pē ko e taumuʻa ia ko hono fatu e kosipeli ʻa Sione. Naʻe fai moʻoni ʻe Sīsū e ngaahi fakaʻilonga kehekehe ʻi he ʻao ʻo ʻene kau ākonga, ʻa ia ʻoku ʻikai tohi he tohi. Ka kuo tohi eni, koeʻuhi ke mou tui ko e Kalaisi ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ke mou maʻu ʻi hoʻomou tui ʻa e moʻui ʻi hono huafa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, taʻe ʻa ia. Ngaahi fakamoʻoni ʻa Sione, ko Sīsū ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ʻoku tōtō holo pē ʻi heʻene kosipeli. Ko hono nima, ko Sīsū ko Ko Au Ai Pē. Ko au ko e Fuakava Motuʻa naʻa tau talanoa ki ai ʻanenai, ē? Pehē ʻe he fefine kiate ia, Sione vahe 4, ko e fefine Samēlia eni. ʻOku ou ʻilo ʻoku haʻu ʻa e Mīsaia ʻoku ui ko Kalaisi. Pea ka haʻu ia te ne fakahā ʻa e meʻa kotoa pē kiate kimautolu. Talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko au ia ʻoku ou lea kiate koe. ʻA ia, ko e foʻi lea pē ko e ko au ia, mahino pē kuo ongona ai pē, ko au, ko au ai pē, ko e Mīsaia. Sione vahe 6, 20, 35, 48 mo 51. Ka naʻe pehē kiate kinautolu, Ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. ʻA ia ko ʻene lea ko ē ki he kau ako heʻene hāʻele atu ko ē ʻo fukahi tahi kiate kinautolu, ē? Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Ko au ko e mā ʻo e moʻui, ko ia ʻoku haʻu kiate au ʻe ʻikai ʻaupito fiekaia. Pea ko ia ʻoku tui kiate au ʻe ʻikai ʻaupito fieinua. Ko au ko e mā ko ia ʻo e moʻui. Naʻe kai e mana homou ngaahi tamai ʻi he toafa ka naʻa nau mate. Ko au ko e mā moʻui kuo ʻalu hifo mei langi. Kapau ʻe kai ʻe he tangata ʻa e mā ni, ʻe moʻui taʻengata ia. Pea ko e mā ʻoku ou foaki ko hoku sino, ʻa ia te u foaki ke moʻui ai ʻa māmani. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, taʻe. ʻA ia ko e ko au, ko au ko e mā, ko au ko e mā moʻui, ko e ko au ia. Ko au, ko au ai pē ia ʻi he Fuakava Motuʻa, kuo hoko mai ko e mā ʻo e moʻui ke tau kai ai pea tau maʻu moʻui taʻengata ai. Sione vahe 8. Ē? Talanoa ai pē eni ʻo e ko au. Pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Ko e tokotaha au ʻoku ou fakamoʻoni au, pea ko e Tamai naʻa ne fekau au ʻoku ne fakamoʻoni kiate au. Ko ia naʻa ku lea ai kiate kimoutolu, te mou mate ʻi hoʻomou angahala. He kapau ʻe ʻikai te mou tui ko au ia. ʻA ia ko e foʻi meʻa, tui ko au, ē? Ko au, ko au ai pē. Kapau ʻe ʻikai te mou tui ko au ia, te mou mate pē ʻi hoʻomou angahala. Pea pehē ai ʻe Sīsū kiate kinautolu, Hili hoʻomou hiki ki ʻolunga ʻa e Foha ʻo e Tangata, pea te mou toki ʻilo ko au ia. Pea mo ʻeku taʻe fai ha meʻa ʻiate au pē, kae hangē hono akoʻi au ʻe heʻeku Tamai, pehē ʻeku lea ki he ngaahi meʻa ni. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, Moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kimuʻa ʻia ʻĒpalahame, ko au. Ko e foʻi meʻa ʻe kau hanga ʻe he liliu ko ē naʻe uesia naʻa nau ʻai mai, ʻoku ou ʻi ai au. Ka ko e foʻi motuʻaʻi lea ko au. Ko au, ko au ai. Ko e foʻi ngaahi meʻa talanoa ki ai ʻa Sīsū, ē? Mou hiki au ki ʻolunga te mou ʻilo ko au, ē? Kapau ʻe mou tui ko au. Ko ʻetau tui kia Sīsū, ko ʻetau tui ko au. Ko ʻetau tui ko e ʻOtua ia. Kuo haʻu ke fai hotau fakamoʻui mo hotau huhuʻi, ke ʻave ʻetau ngaahi angahala. Sione vahe 9 veesi 5, He ʻoku ki māmani, ko e maama ʻo māmani, ē? Ko au ai pē. Sione vahe 10, ngaahi veesi ko eni, tala ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko au ko e matapā ki he fanga sipi. Ko au pē ko e matapā. Ko ia ʻe hū ange ʻiate au ʻe moʻui ia, ʻe feʻaluʻaki ai pē ia ʻo maʻu e meʻakai. Ko au ko e tauhi lelei. ʻOku foaki ʻe he tauhi lelei ʻene moʻui koeʻuhi ko e fanga sipi. Ko au ko e tauhi lelei. Pea hangē ʻoku ʻilo au ʻe he Tamai, pea ʻoku ʻilo foki ʻa e Tamai. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, taʻe ke koa. Sione 11 veesi 25, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai, toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, moʻui, tui kiate ia, ka ne mate, ʻe moʻui pē ia. Sione vahe 13 veesi 19. Ko eni ʻoku ou tala kiate kimoutolu ʻe teʻeki ai hoko. Koeʻuhi ka hoko ia, ke mou tui ko au ia. ʻA ia ʻoku ne lava fua tala e meʻa kotoa pē, hangē pē ko e ʻOtua ko ena ʻia ʻAisea, fua tala e meʻa kotoa pē, ko au. Sione 14 veesi 6, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e hala, moʻoni, moʻui, ʻikai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, kae ʻiate au. ʻA ia ʻoku ʻikai ke fou, ʻoku ʻikai ke toe hala kehe, ke fou ki he Māmonga ia feituʻu kehe, Mosilemi ia feituʻu kehe, taha pē hala. ʻIkai ko Hare Krishna, pe ko Puta, pe ko Hinitū, Mohameti. Ko e hala, taha pē ko Sīsū pē ko e hala ia. Tau fou ki he Tamai. Sione 15, veesi ʻuluaki, ko au ko e vaine moʻoni ia, Tamai ko e tauhi ngoue, ʻa ia ko au, ē? Tuʻu ko e fuʻu vaine ia, ʻIsileli naʻe vaine Fuakava Motuʻa, Sīsū Kalaisi ko e vaine moʻoni ia. Sione 18, veesi 5 ki he 6. ʻA ia ko e kalusefai eni ko Sīsū, ko e pō eni hono lavakiʻi. Pea nau talaange kiate ia, ko Siutasi eni mei he fuʻu kau fakaʻakau, kau fakaheletā, ko ena mai ke puke ʻa Sīsū. Nau talaange kiate ia, ko Sīsū Nāsaleti. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko au. Pea naʻe tuʻu foki mo kinautolu ʻa Siutasi ʻa ia naʻa ne lavakiʻi ia. Pea ʻi heʻene pehē kiate kinautolu, ko au ia, naʻa nau fakaholomui ʻo tō ki he kelekele. ʻA ia, kuo ʻosi fakahā mai pē ʻe Sione kiate kitautolu, pekia ʻa Sīsū ko au, ko au, ko au ai pē. Pea naʻa mo e kau meʻa ko ē naʻa nau ō atu ke puke ia, naʻa nau manavahē ʻi hono talaange, ko au. Sai, ko hono ono, kaveinga hono ono, ko Sīsū ne fakafōtunga mai e Tamai naʻa ne fekau mai ia. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito eni, ke tau sio ko Sīsū ne hanga fakafōtunga e Tamai, ko e Tamai naʻa ne fekau mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku mahino pē naʻe kehekehe. Ko e Tamai ʻoku ʻi langi ia, ko Sīsū naʻe fekau mai ke haʻu, ko e meʻa ʻi he ʻofa e Tamai ke pekia maʻatautolu, ē? ʻA ia ko Sione vahe 3, ko e ngaahi veesi ko ē. Naʻe ʻikai fekau ʻe he ʻOtua hono ʻAlo ki māmani ke fakamalaʻia ʻa māmani, ka koeʻuhi ke moʻui ʻa māmani ʻiate ia. ʻOku ʻofa e Tamai ki he ʻAlo, pea kuo ne tuku e meʻa kotoa pē ki hono nima. Ko ia ʻoku tui ki he ʻAlo, ʻoku ne maʻu e moʻui taʻengata. Ko ia ʻoku ʻikai ke tui ki he ʻAlo, ʻe ʻikai te ne mamata ki he moʻui, ka ʻoku nofo pē kiate ia ʻa e houhau ʻo e ʻOtua. Ko e tonu ʻetau ʻEiki, taʻe ʻOtua. Sione vahe 5, veesi 19 ki he 26. ʻA ia ko e talanoa eni ki hono fakafōtunga ʻe Sīsū e Tamai. Sione vahe 5, 19. Pea lea ange ʻe Sīsū ʻo pehē kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻikai faʻa fai ʻe he ʻAlo ha meʻa ʻiate ia pē, ka ko ia ʻoku ne mamata ʻoku fai ʻe he Tamai, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne fai, ʻoku fai ia ʻe he ʻAlo foki. He ʻoku ʻofa e Tamai ki he ʻAlo, ʻo ne fakahā kiate ia e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ne fai. Pea te ne fakahā kiate ia e ngaahi ngāue lahi ʻi he meʻa ni, ke mou ofo ai. He ʻoku tuʻu mo fakaake ʻe he Tamai ʻa e mate, ʻoku pehē ʻa e fakaake ʻe he ʻAlo ʻa ia kotoa pē ʻoku loto ia ki ai. ʻA ia ko e tali eni ko e fehuʻi ʻanenai, pe ko e meʻa ni ʻe ʻi ai ha faingamālie ke ʻikai fakafefeka honau loto, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Sīsū, ʻe fakaake ʻe he ʻAlo ʻa ia pē ʻoku loto, ʻa ia ʻoku faʻiteliha pē ʻAlo ia pe te ne toe fakamolū pe ʻikai, ʻa e kakai kuo fakafefeka honau loto ki he folofola ʻa e ʻOtua, ē? He ʻoku ʻikai fakamaau ʻe he tokotaha ʻe he Tamai, ka kuo ne tuku e fakamaau kotoa pē ki he ʻAlo, koeʻuhi ke fakaʻapaʻapa kotoa pē ki he ʻAlo, hangē ko ʻenau fakaʻapaʻapa ki he Tamai. Ko ia ʻoku ʻikai fakaʻapaʻapa ki he ʻAlo, ʻoku ʻikai fakaʻapaʻapa ia ki he Tamai naʻa ne fekau ia. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea ʻo tui kiate ia naʻa ne fekau au, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata, pea he ʻikai fakamalaʻia ia, ka kuo hao mei he mate ki he moʻui. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku haʻu ʻa e ʻaho, pea ko eni ia, ʻe fanongo ai ʻa e mate ki he leʻo ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Kinautolu ʻe fanongo te nau moʻui. He ʻoku hangē ʻoku maʻu ʻe he Tamai ʻa e moʻui ʻiate ia pē, ʻo pehē pē mo ʻene tuku ki he ʻAlo ke ne maʻu e moʻui ʻiate ia pē. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, taʻe ʻOtua. ʻA ia, pehē ko ē ke tau tui ki he ʻAlo. Manatuʻi ke tau tui ki he ʻAlo, ko e tui ki he folofola, ko e pehē pē, ka kamata ke nau pehē nautolu, ʻō, ko ʻenau talamai ko e tui pē ki he ʻAlo ko ʻene ʻosi ia. Tau pē pe te tali e fakasōtoma, malanga ki he fefine, ngaahi meʻa ko ia, tokua ko e tui pē, ko e manatuʻi ko e tui. Ko e loto ʻoku ongongofua ki he folofola hotau ʻOtua. Ke tau tui ki he folofola kuo hoko ʻo kakano. ʻOku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, he ko e folofola ʻoku tau ʻomai ko ē ʻo ʻai ke kakano heʻetau moʻui, heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga pē, ʻoku lahi pē e ngaahi kakai ʻoku nau, ʻoku kumi maʻu pē kau taʻetui ē, ka kiʻi fakatonuhia ke tau talangataʻa ki he folofola, ʻo tau pehē te tau hao pē tautolu kotoa. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua naʻa tau pehē. Tau feinga maʻu pē ke lau e Tohi Tapu hono tūkunga ʻoku ʻi ai. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau hanga ʻo mimio pe ofeʻi e meʻa. Koeʻuhi ke tau tuʻutahamaki ai, pea tuʻutahamaki ai mo e siʻi kakai ʻoku tau tauhi. ʻIa Sione vahe 6 ʻo e 40. Ko e finangalo eni ʻo ia naʻa ne fekau au, koeʻuhi ko ia fulipē ʻoku mamata ki he ʻAlo pea tui kiate ia, ʻe ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻE fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. Fakatonu hotau ʻEiki, taʻe ʻOtua. Veesi 35 mo e 36, Sione vahe 8, pea ʻoku ʻikai nofo maʻu ai pē ʻi he fale ʻa e pōpula. Ka ʻoku nofo maʻu ai pē ʻa e ʻAlo. Ko ia, kapau ʻe fakatauʻatāinaʻi kimoutolu ʻe he ʻAlo, te mou tauʻatāina moʻoni. Sione vahe 14, veesi 13, ko e meʻa kotoa pē te mou kole ʻi hoku huafa te u fai ia. Koeʻuhi ke ongoongolelei ʻa e Tamai ʻi he ʻAlo. ʻA ia foki ko e ʻuhinga ia ke kole atu mai mo haku Mercedes Benz he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e kole manumanu. Manatuʻi ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēmisi, ko e kau kole kovi. Ko e kole ke fakaongoongolelei ʻa e Tamai ʻi he ʻAlo. ʻA ia ko e anga ko ē fakaongoongolelei ʻa e Tamai ʻi he ʻAlo. Tau kole, tau meʻa, hoko e meʻa ko ē tau kole, tau ke toa mo tau tali mai ʻOtua e ngaahi meʻa ke tau ʻilo lahi ange ai. Ke tau ʻOtua. Fakaongoongolelei ia ʻiate kitautolu. He ne hanga ʻo ngaohi ʻetau moʻui ke tau fiefia, mo tau maʻu melino ʻiate ia. Pe ʻoku ne tali ʻetau ngaahi meʻa ʻoku kole, pe ʻikai, tau ʻilo pē ʻetautolu ʻoku tokanga ʻetau Tamai. Ne ʻomi ʻe ia e meʻa lelei taha kiate kitautolu. Sione vahe 17 veesi 1. Naʻe lea hake ʻa Sīsū he ngaahi lea ni, ʻo hanga hake hono fofonga ki he langi ʻo ne pehē, Tamai, ʻoku ʻosi e ʻaho, fakaongoongolelei ho ʻAlo, koeʻuhi fakaongoongolelei koe ʻe ho ʻAlo. Ko e folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ko hono fakafōtunga ʻe he ʻAlo e Tamai, fakaongoongolelei ʻa e Tamai ʻi he ngāue kotoa pē ʻa e ʻAlo. Tatau ke fakaongoongolelei foki mo kitautolu. Fakaongoongolelei e ʻOtua mo e ʻAlo ʻiate kitautolu, ē? Fitu. Kaveinga hono fitu. Ko Sīsū ne fakakakato e ngaahi kātoanga fakalotu ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia ko e ngaahi kātoanga fakalotu, ʻoku lahi e ngaahi kātoanga ʻoku lave ki ai ʻa Sioheta, tau sio ki he kātoanga Laka atu, Pāsova, ʻa ia ko e talanoa eni ko e lami ʻavehia, ko e kātoanga, ko e sio ia ki he ʻaho fakalelei. Ko e mou manatuʻi ʻaho fakalelei, ko e ʻaho 10 e māhina hono fitu. ʻA ia ko e ʻaho ko ē ʻoku ui ko e Yom Kippur. ʻA ia, fakaʻasi mai pē he ongoongo mei ʻIsileli. Nau kei tauhi pē ʻo ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho fakalelei, ʻaho 10, māhina hono fitu. ʻA ia, ko e ʻaho ko ia, ko e ongo lami ʻe ua ʻoku tāmateʻi ai. Ko e lami ʻe taha, ko e lami ia ʻo e feilaulau. Ko e kosi ʻe ua. Ko e taha meʻa ʻoku ngāueʻaki he Fuakava Motuʻa e kosi, ko e feilaulau angahala ē. Mahalo ko e ʻulungaanga e kosi. Ko e feilaulau angahala ʻoku tau angaʻi kosi, he taimi ʻoku tau fai angahala, ē? ʻAi leva e kosi ʻo tāmateʻi. ʻA ia ko e ongo kosi ʻe ua ʻa e fakalelei. Kosi ʻuluaki ko e kosi fakalelei ʻoku tāmateʻi ia ʻave hono toto ʻo puhi ʻaki ʻa e funga puha fuakava, ʻa e ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ē? Koeʻuhi pea fai ai e fakalelei ʻo ʻIsileli, pea mo honau ʻOtua, ko e foʻi kātoanga tuʻo taha pē he taʻu. Ko e kosi hono ua, ko e kosi ʻavehia ē. ʻA ia ko e kosi ʻoku hilifaki e nima e taulaʻeiki ki ai. Vetehia kotoa pē ʻIsileli pea ʻalu leva e tangata ʻo tukuange atu e kosi ko ē he toafa, ke ne ʻavehia ʻIsileli ke mamaʻo meiate kinautolu. ʻA ia, ʻoku fakakakato ʻe Sīsū Kalaisi e ongo meʻa ko ia ʻe ua. Sione vahe 1 veesi 29 mo e 36. Pea ko e ʻaho naʻa na feholoi, naʻe mamata ʻa Sione, ʻa ia ko Sione Papitaiso ia, kia Sīsū, ʻo ʻalu ange kiate ia pea ne pehē, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻave e angahala ʻa māmani. Pea ne sio fakamaʻu kia Sīsū ʻi heʻene ʻeveʻeva, pea pehē ʻe ia, Vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e Lami ʻa e ʻOtua, ko e fakakakato ia ʻo e kosi ko ē ʻoku fai ʻaki e feilaulau fakalelei. Ko e Lami ko ē ʻoku ne ʻave e angahala ʻa māmani, ko e fakakakato ia ʻo e kosi ʻavehia ko ē ʻe talanoa e ʻaho fakalelei. ʻA ia ko e puipuituʻa e ongo foʻi lea ko eni ʻoku fai ko ē ʻe Sione, Lami ʻa e ʻOtua, vakai he Lami ʻa e ʻOtua. Ko hono puipuituʻa ʻoku haʻu mei he ʻaho ʻe fā, kātoanga ʻaho ʻe fā, ko e kātoanga ko ē naʻe ui ko e Sāpate ʻo e ngaahi Sāpate. ʻA e ʻaho fakalelei, ʻaho 10 e māhina hono fitu. Koeʻuhi ko e ʻaho ia ʻoku nau mālōlō ke fai ʻenau fakalelei. ʻOku tau pehē ko ʻetau ʻaho fakalelei ʻo tautolu ko e kolosi. ʻAho ia naʻe fai ai ʻetau fakalelei, pea mo e ʻOtua, he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Sione vahe 2, 14 ki he 17. Pea kuo ofi e kātoanga ʻo e Laka Atu, ʻa ia ko e Pāsova ia ʻa e kakai Siu. Pea ʻalu hake ʻa Sīsū ki Selusalema ʻo ne ʻilo ʻi he falelotu lahi ʻa e kau fakatau fanga pulu, mo e sipi, mo e lupe, pea mo e nofo ʻi ai ʻa e kau fetongi paʻanga. Pea naʻa ne ngaohi ha meʻa tā ʻaki ʻa e afo tuʻuoiiki, ʻo ne kapusi kinautolu kotoa pē mei he falelotu lahi, mo e fanga sipi, mo e fanga pulu, ʻo ne lilingi e ngaahi paʻanga ʻa e kau fetongi, pea puihi e ngaahi palepale, ʻa ia ko e ngaahi tēpile, ē? Ko e palepale, ko e foʻi lea ko ē naʻe liliu ʻaki ko e tēpile. Manatuʻi ko e tēpile ko e hā pē mei he table, ka mahalo ko e sio ia ko ē ʻa e kau liliu Tohi Tapu ʻa ko ia ki he palepale, meimei fōtunga tatau ia mo e tēpile. Pea naʻe fulihi e ngaahi palepale, mo ne pehē kiate kinautolu naʻe fakatau lupe, ʻave e ngaahi meʻa ni ʻi hē, ʻoua ʻe ngaohi e fale ʻo ʻeku Tamai ko e fale fakatau. Pea naʻe manatu ai ʻene kau ākonga kuo tohi, kuo u ʻosiʻosi loto ke fai feinga ki ho fale. Ko e folofola ʻa hotau ʻEiki. ʻA ia, ko e kātoanga Laka Atu ia, fakamaʻa e ngaahi feilaulau kotoa pē, mahino ko e foʻi feilaulau ʻeni ʻe taha kuo aʻu mai ki he temipale. Ko e feilaulau. ʻOku ʻikai ke toe ʻaonga e ngaahi feilaulau ia ko ē naʻa nau maʻu fakatau ʻaki he temipale. Ko e foʻi feilaulau ʻe taha fai ʻe Kalaisi. Sione vahe 4 veesi 23 ki he 24. Ka kuo haʻu e ʻaho pea kuo hoko ni, hū ai ki he Tamai ʻa e kakai hū moʻoni ʻi he laumālie mo e moʻoni. He ʻoku kumi ʻe he Tamai ʻa e kakai pehē ke hū kiate ia. Ko e ʻOtua ko e laumālie, nautolu hū kiate ia kuo tonu ke hū he laumālie mo e moʻoni. ʻA ia ko e ngaahi kātoanga fakalotu kotoa pē ʻa ʻIsileli, nau haʻu ki Selusalema. Naʻe talaange ʻe Sīsū ki he fefine Samēlia, ʻe ʻaho ia. ʻIkai ke tau toe ō ki he moʻunga ko ē, ki he moʻunga ko ē. ʻOku ʻikai ke toe fakafeituʻu ʻa e feituʻu ko ē te tau ō ʻo kumi ki ai e ʻOtua. Ka te tau maʻu pē ʻOtua, ko e ʻuhinga ko hono laumālie. ʻOtua ko e laumālie. Pea ko kitautolu te tau hū kiate ia ʻo fai laumālie, pea fai ʻi moʻoni. Sione vahe 8 veesi 16. Pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻe ʻikai ʻalu ia he poʻuli, ka ʻi ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui. Ko e fakakaukau ia ko e maama, ko ʻenau, naʻe ʻi ai mo ʻenau kātoanga ko ē ʻo e maama, ē? Ko e tau meʻa, ka ko ena ʻoku tāpanekale, ē? Kātoanga hono fale louʻakau. Kae kehe, pea u tokoni atu pē ki ai mo Sione vahe 9 veesi 5, ʻoku kei ʻi māmani, ko e maama ʻo māmani. Sione 19, ʻa ia ko e kātoanga Laka Atu ai pē eni, ko e Pāsova ai pē eni, naʻe fakakakato e pekia ko ē ʻa Sīsū. Pea ko e teuteu he kātoanga Laka Atu, pea ko hono ono nai ʻo e feituʻu laʻā, ʻa ia ko e 12 hoʻatā ia, pea pehē ʻe ia ki he kakai Siu, vakai, ko homou tuʻi. ʻA ia ko Pailato, ne fakahā atu, ne tuku atu honau tuʻi, nau kalanga foki nautolu ke kalusefai. Ko e veesi 36 ʻo e vahe 19 ai pē. Naʻe fai e ngaahi meʻa ni ke fakamoʻoni ʻa e tohi, ʻe ʻikai fesiʻi ha hui ʻe taha ʻoʻona. Ko e folofola ʻa hotau ʻEiki, ko hotau ʻEiki. ʻA ia, ko e lami Pāsova ia. Meʻa mo kau hoke tau kai tautolu ko eni sipi mo e puaka kuo fesi hono hui ʻoʻona. Ka naʻe, ko e tuʻutuʻuni ko e kai ʻo e lami Pāsova, ʻikai fesiʻi hano hui. ʻA ia te nau toʻo kakano pē, toʻo pē kakano mate kae tuku pē hui ni, ʻikai ke fesiʻi hano hui ʻe taha. Pea ko e meʻa naʻe ʻikai ke fesiʻi ai ha hui ʻo Sīsū kae hoko kātoa pē hono vakavaka. Talanoa ko ē ʻa Sione, ē? ʻA ia mahalo te tau fakaʻosi pē eni, ke tuku kiʻi taimi ke tau kiʻi talanoa mo tali fehuʻi. Ko Sīsū ʻoku ne foaki e moʻui taʻengata. Mahino ʻaupito kiate kitautolu ia, naʻe ʻiate ia ʻa e moʻui, ko e moʻui, ko e maama ia ʻo e tangata. Kāinga, ko e kakai ko ē kuo tau fakamoʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau fononga he maama ko ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke pehē ia ki ha taha ʻoku ne talamai kuo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku kei fononga pē he poʻuli. ʻI he ngaahi anga e poʻuli. ʻIkai, ko e moʻui ko ē ʻoku haʻu mo Sīsū ko e maama ia ʻa e tangata. Ke fakamaama kitautolu, ke fakaʻā hotau mata, ke huluhulu kitautolu he hala ʻoku tau fononga ai ki hēvani, ē? Ko e maama ia ʻa e tangata ʻoku ʻomai kiate kitautolu he moʻui taʻengata ko ē ʻa Sīsū. Sione vahe 3, ko e ngaahi veesi ko eni, vahe ni mo ia, ko ia kotoa pē ʻoku tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha ia kae ne maʻu e moʻui taʻengata, ko e veesi 16, ē? Vakai, ʻoku ʻikai ke kau e ʻofa ia, ʻofa e ʻOtua ia, ʻi he ngaahi kaveinga mamafa ko ē ʻa Sione, he ko e talanoa ko ē ʻofa e ʻOtua ia ko ia ʻa Sione, ʻoku tuifio ia he talanoa e fakahā mai e langilangi ʻo e ʻOtua. Ko e pekia ko ē ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai ko hono fakahā e langilangi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e, pea ko e naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ne foaki hono ʻAlo pē taha ne fakatupu, ko ia kotoa pē ʻoku tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha kae maʻu e moʻui taʻengata. Ko e foʻi meʻa ni, ko hono foaki ko ē ʻo e ʻAlo, ʻoku ne fakalangilangiʻi ai ʻa e Tamai. ʻA ia ko e talanoa ko ē ʻa Sione, ko hono fakahā ia e langilangi ʻo e Tamai ʻi he foaki ʻo e ʻAlo, ē? Pea ko e veesi 16, veesi 36, ko ia ʻoku tui ki he ʻAlo, ne maʻu e moʻui taʻengata, ko ia ʻoku ʻikai ke tui ki he ʻAlo, ʻIkai te ne mamata ki he moʻui, ka ʻoku nofo pē kiate ia ʻa e houhau ʻo e ʻOtua. Selemaia 4, veesi 14 mo e veesi 36, ka ko ia ʻe inu ʻi he vai te u foaki kiate ia, ʻe ʻikai ʻaupito toe fieinu. Ko e vai te u foaki kiate ia, ʻe ʻiate ia ko e matavai mapunopuna hake ki he moʻui taʻengata. Pea ko ia ʻoku tuʻusi, ʻoku maʻu ʻa e totongi ʻo ne tānaki ʻa e fua ki he moʻui taʻengata. Koeʻuhi, ʻe fiefia fakataha ʻa ia ʻoku tūtuuʻi mo ia ʻoku tuʻusi. ʻA ia ko e talanoa ia ko ē ki hono tuʻusi ko ē taʻu ʻa e ʻOtua, tānaki ʻa e fua ki he moʻui taʻengata. ʻAmanaki pē ʻoku ke tānaki e fua ʻo e moʻui taʻengata mei ho fāmili, mei he siasi. Manatuʻi ko e foʻi laumālie pē taha ʻoku tatali ki ai ʻa e kau ʻāngelo ʻo e langi. ʻA e foʻi laumālie taha, tafoki. Fakatalamai fakafiefia ʻa e kau ʻāngelo ʻo e langi ia. Ko e tafoki e foʻi laumālie pē ʻe taha. Sione vahe 5. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku lea, tui kiate ia naʻa ne fekau au, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻe ʻikai fakamalaʻia ia, ka kuo hao mei he mate ki he moʻui. He ʻoku hangē ʻoku maʻu ʻe he Tamai ʻa e moʻui ʻiate ia pē, pea ʻoku pehē ʻene tuku ki he ʻAlo ke ne maʻu ʻa e moʻui ʻiate ia pē. ʻOku mou kumi lahi ʻi he ngaahi Tohi Tapu, koeʻuhi ʻoku mou ʻamanaki ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko ia ʻoku fakamoʻoni kiate au, ka ʻoku ʻikai te mou loto ke haʻu kiate au koeʻuhi ke mou maʻu moʻui. ʻA ia ko Sīsū tau maʻu ai e moʻui taʻengata, ko Sīsū ne foaki e moʻui taʻengata kiate kitautolu. Talamai ʻoku tau kumi he Tohi Tapu, pau tonu ke hoko ʻetau ʻalu ki he Tohi Tapu, ke tau ō ai kia Sīsū tau maʻu moʻui. Ē? Veesi ko ē, pehē ʻoku maʻu moʻui e Tamai ʻiate ia pē, ʻoku ngāueʻaki ʻe he Māmonga, he ʻoku nau pehē, ke fakatonuhia ʻenautolu ke pehē ko e ʻOtua kehe e Tamai mei he ʻAlo. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pehē, talanoa ko ē. Ko e moʻui e Tamai ʻiate ia pē, ne pehē ne tuku ki he ʻAlo, ko hono ʻuhinga, ko e ʻOtua pē taha moʻui ʻiate ia pē. ʻOku ʻikai ke fakafalala ʻene moʻui ʻana ha meʻa. Ko e meʻa ʻoku ui fakapapālangi ko e the doctrine of the aseity of God. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke fakafalala, ko e ʻOtua pē taha ʻoku ʻikai fakafalala ha meʻa ke maʻu ʻene moʻui. Ko tautolu tau fakafalala he ʻea, meʻakai, vai, lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau fakafalala ki ai, ʻoku ʻikai ke tau, ko e natula ia ʻo e ʻOtua, ʻoku moʻui ʻiate ia pē. Ē? Sai, vahe 6 ko e ngaahi veesi ko ē, talanoa ki he maʻu ko ē moʻui taʻengata ʻia Sīsū, ʻoua ʻe ngāue ki he meʻakai ʻauha, ki he meʻakai tolonga ki he moʻui taʻengata, ʻa ia ʻe foaki ʻe he Foha ʻo e tangata kiate kimoutolu, he kuo fakaʻilonga ia ʻe he ʻOtua ko e Tamai. Ē, ko e ʻAlo te ne foaki moʻui taʻengata. He ko ia ʻa e mā ʻa e ʻOtua, ʻa ia kuo ʻalu hifo mei he langi, ʻo foaki ʻa e moʻui ki māmani. Talaange ʻe Sīsū kiate kinautolu, ko au ko e mā ʻo e moʻui, ko ia ʻoku haʻu kiate au ʻe ʻikai ʻaupito fiekaia, pea ko ia ʻoku tui kiate au ʻe ʻikai ʻaupito fieinua. Ko e finangalo eni ʻo ia naʻa ne fekau au, koeʻuhi ko ia fulipē ʻoku mamata ki he ʻAlo, pea tui kiate ia, ke ne maʻu e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ko ia ʻoku tui kiate au, ʻoku ʻiate ia e moʻui taʻengata. Ko au ko e mā, ko ia ʻo e moʻui. Naʻe kai ʻa e mana ʻa hoʻomou ngaahi tamai ʻi he toafa ka nau mate. Ko au ko e mā moʻui, ʻalu hifo mei he langi, kapau ʻe kai ʻe he tangata e mā ni, ʻe moʻui taʻengata. Ko e mā ʻoku ou foaki ko hoku sino, ʻa ia te u foaki ke moʻui ai ʻa māmani. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻikai te mou kai ʻa e sino ʻo e Foha ʻo e tangata mo inu hono toto, ʻoku ʻikai ha moʻui ʻiate kimoutolu. Ko ia ʻoku ne kai hoku sino mo inu hoku toto, ʻiate ia e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu he ʻaho fakamui. Pea lea ange ʻa Saimone Pita kiate ia, ʻEiki, te mau ʻalu kia hai? ʻIate koe ʻa e ngaahi lea ʻo e moʻui taʻengata. Sione vahe 8 ki he 12, pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, pehē, ko au ko e maama ʻo māmani, ko ia ʻoku muimui ʻiate au ʻe ʻikai ʻalu ʻi he poʻuli, ka ʻiate ia e maama ʻo e moʻui. ʻA ia, ko Sīsū ko e maama, ʻoku ne foaki mai e maama kiate kitautolu, pea ʻoku ne fakamaama kitautolu. Sione vahe 10, ko e ngaahi potu folofola ko eni. ʻIkai haʻu ʻa e kaihaʻa, ka ke kaihaʻasi pē, pea ke tāmateʻi, pea ke fakaʻauha. ʻOku ou haʻu au ke nau maʻu e moʻui, ke nau maʻu ia lahi ʻaupito. Pea lea ange ʻa Sīsū kiate kinautolu, naʻa ku tala kiate kimoutolu, ka ʻikai te mou tui. Ko e ngaahi ngāue ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo ʻeku Tamai, ʻoku fakamoʻoni ai au. Pea ʻoku ou foaki kiate kinautolu e moʻui taʻengata, pea ʻikai ʻaupito te nau ʻauha, pea ʻikai ha taha te ne hamusi ʻe kinautolu mei hoku nima. ʻA ia, ko e kakai ko ē kitautolu ʻoku foaki e moʻui taʻengata, ʻe pukepuke pē kitautolu ʻe he ʻEiki. Talangofua kiate ia, muimui ki heʻene folofola. Sione 11 veesi 25, pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e toetuʻu, mo e moʻui, ko ia ʻoku tui kiate au, ka ne mate ia, ʻe moʻui pē. ʻA ia, ko e ʻamanaki ia kitautolu ko eni fehangahangai mo e mate ʻaho kotoa pē. Sione vahe 12 veesi 25 mo e 50, ko ia ʻoku ʻofa ki heʻene moʻui ʻe mole ia meiate ia. Pea ko ia ʻoku feia ki heʻene moʻui ʻi māmani te ne maʻu ia ki he moʻui taʻengata. Pea ʻoku ou ʻilo ko ʻene fekau ko e moʻui taʻengata. Ko ia ko e meʻa ʻoku ou lea ʻaki, ʻoku ou lea ʻaki, ʻo hangē ko e fekau ʻa e Tamai kiate au. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, Sione vahe 14 veesi 6, ko au pē ko e hala, ʻoni mo e moʻui. ʻIkai haʻu ha tangata ʻe taha ki he Tamai, kae ʻiate au. Sione vahe 17, veesi 2 mo e 3. He kuo ke tuku kiate ia ʻa e pule ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke ne foaki e moʻui taʻengata kiate kinautolu kotoa pē kuo ke foaki kiate ia. Pea ko eni e moʻui taʻengata, ke nau ʻilo koe ko e ʻOtua moʻoni pē taha, ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ke fekau. Sione vahe 20 veesi 31. Kuo tohi eni, ke mou tui ko e Kalaisi ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea ke mou maʻu ʻi hoʻomou tui ʻa e moʻui ʻi hono huafa. Mahalo ke tau ngata pē ai, tau kiʻi fakaʻilongaʻi pē ia he ʻaho ni, tau ngataʻanga ai, ʻo tau hoko atu e ngaahi mana ʻa Sīsū, ne fakahā ia ʻi he uike kahaʻu, ē? Fakamālō atu ʻOtua, mahino kiate kimautolu ko e moʻui taʻengata ko e meʻa ia ʻoku foaki mei he ʻAfiona. Pea fakafetaʻi. Mau kole ke tohoaki muʻa kimautolu Tamai, tohoaki siʻomau ngaahi fāmili, mo e kakai ʻoku mau tauhi he ngaahi siasi, mo e kakai kotoa pē ʻoku ke ui kimautolu ke mau fai e ngāue fakaʻevangeliō, e kosipeli kiate kinautolu. Tohoaki fakataha muʻa kimautolu ʻe Tamai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke mau maʻu moʻui, ke mau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Ka ke mau nofo maʻu ai ʻiate koe ʻo ʻoua naʻa toe hamusi kimautolu ʻe ha meʻa. Mau tupulekina e tui ko ia, he ko koe pē ʻoku mei ai ʻa e ngaahi folofola ʻo e moʻui. Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.